İlan İslahiye Kaymakamlığından duyulur. Halkımızın huzur ve refahını, vatandaşlarımızın can ve mal emniyeti için açık alanda düğün ve benzeri etkinlikleri yapılmasına müsaade edilmeyecektir. Ayrıca kapalı alanda yapılacak düğün, kına ve benzeri organizasyonların emniyet ve jandarma komutanlığına bildirmeleri gerekmektedir. Ben İslahiye Muhtarlar Dernek Başkanı Ekrem Durmaz. Aynı zamanda Kayabaşı Mahalle Muhtarıyım. İçişleri Bakanlığımızın vermiş olduğu karar doğrultusunda ve valimizin ve kaymakamın uygulamaya koyduğu düğünlerin kapalı alan dışında yapılmasının yasaklanması ister istemez vatandaşlarımız ve halkımız üzerinde büyük bir rahatsızlık meydana getirmektedir. Biz bu konuda verilen karara evet kimsenin biz tırnağının bile kanamasını istemeyiz. Bu ülke hepimizin ve hepimiz bu geminin içindeyiz. Gemi batarsa hepimiz batarız. İşte teröre meydan da vermememiz lazım. İslahiye'nin merkezdeki olan 5 düğün salonu İslahiye'deki 15 mahalleye bile bayram üstü. Çünkü düğünlerin en yoğun olduğu dönem bizim bölgemizde bu dönem. Bunun %60-70'i de sadece bayram üstü yapılacak düğünler. Şimdi bizim bu 70 mahallenin 15'ine bile İslahiye'deki kapalı düğün salonları merkezdeki mahalleye bile yetmez. Bunun içinde 4 tane mahallemiz de Altınüzüm, Boğaziçi, Yeşilyurt, Feyzi Paşa, bu mahallelerimizle 3.000 ile 5.000, 5.000, 6.000 nüfusu arasında olan mahallelerimiz. Bu vatandaşlarımız nasıl yapacaklar? Yani bize siyasiler ve bakanlıklar, valiler, kaymakamlar bizim sıkıntılarımızı göz önünde bulundurmaları lazım. En azından her köyde, her mahallede bir okul var. Bu okul bahçesi etrafı kapalı zaten. Girişleri tektir. Kendi güvenliğimizi biz kendimiz sağlarız. Bu konuda bir sıkıntı olmaz. Bence en mantıklı, en düzgün şey budur. Tüm siyasilerimiz ve bizim yönetenler, valiler, kaymakamlar, ülke idare amirleri en kısa zamanda inşallah 2-3 gün içerisinde bu konuda bir esneklik gösterirler. Biz de rahat ederiz, vatandaşlarımız da rahat eder. Çünkü 40 kilometre, 50 kilometre uzak olan mahallelerimiz, köylerimiz var. O vatandaşlar gün almışlar, davetiye basmışlar. Bugün Türkiye'nin yaklaşık 81 vilayetinde olan tanıdıkları misafirlerine davetiye göndermişler. Herkes ona göre hazırlıklarını yapmışlar. Adam 20 yıl, 30 yıl bekliyor, bir düğün yapacak. Böyle bir aniden verilen bir karar da biz ne kadar saygı da göstersek, biz bu ülkede eğer batacaksak hepimiz bir gemideyiz. Batacaksa herkes batar. Biz onun için bizim devlet büyüklerimizden, siyasilerden ezilmemesi için, çok sıkıntı çekmemeleri için bir çözüm bulmalarını önemli rica ediyoruz. Hasanlık Mahalle Muhtarı. Mahallenizde düğün yapabileceğiniz alan var mı? Okul bahçesi var, başka yoktur. Alan yok. Yetkililerde düğünün güvenliğini sağlanmasını istiyoruz. Boğaz Çimanlı. Hayır kesinlikle. Ne yapmayı düşünüyorsunuz bu karar sonrasında? Büyüklerimizden işte bekliyoruz ne yapmalarını istiyorlarsa. İnsanlar nasıl